Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, hari ini saya sedang batuk berdahak dan mengeluarkan lendir banyak. Oh ya, sekalian aku mau kasih tips ya buat kamu, gimana cara membuat obat batuk dengan cara herbal, lalu lendir langsung sembuh insya Allah. Oke, simak video berikut ini guys. Oke, saya sudah menyiapkan bahan-bahannya seperti jeruk lemon ini ya guys, jahe sama bawang putih, remus dan gelas. Oke, langkah pertama kita ambil jahenya dulu, kita bakar biar jahenya itu harum dan mengeluarkan baunya menyengat ya. Oke, jahenya kita bakar dulu biar mengeluarkan bau, ya. Kita ambil. Oke, kita potong-potong dulu jahenya. Potong-potong kecil ya guys. Kita masukkan ke gelas. Dan kita potong-potong juga ini berembang putih. Satu aja ya guys, cukup. Kita potong kecil-kecil. Sudah potong-potong guys. Berembang putihnya kita masukkan. Setelah itu kita kasih jeruk lemon ini ya guys, kita peres. Kalau sudah, kita kasih air panas. Ini termos, kita buka. Sudah saya buka, terus kita tuangkan. Jangan banyak-banyak, cukup setengah saja. Setelah itu kita aduk dulu. Sudah jadi guys, sudah jadi ramuan obat batuk. Semoga bermanfaat. Ramuannya sudah jadi guys, ramuan obat batuk
semoga bermanfaat. Kita minum dulu ya. Terima kasih sudah menyaksikan video saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.